Раги куд адтӕй, уотӕ нур дӕр алли бӕстӕн, алли адӕмихаттӕн дӕр ӕцӕсгонгӕнӕг ӕнцӕ ӕ кадгин адӕймӕгтӕ. Уӕхӕн арфӕйаг силгоймагӕй нӕ равдисти хъайтар дӕр кӕдзосуод ӕма хӕларзӕрдӕ. Ескӕмӕн хуарздзийнадӕ искӕнун, е ӕ царди сӕйрагдӕр гъуддаг кӕмӕн ӕй, уӕхӕн адӕймаг. Тегати Валентинӕ Хъанамати кизгӕ. В нашем селе живут такие великие люди. Это Тигаева Валентина Канаматовна и ее брат Вова. Они сумели и смогли создать этот храм. Валентина Канаматовна, дай Бог ей здоровья, долгих лет жизни. Она на все поколения будущее великое дело сотворила. Тегати Валентина Хъанамати кизгӕ хъӕбӕр хъиамӕтгун силгоймаг е берӕ гъуддӕгтӕ скодта, берӕ адӕм си фӕййарфӕ кӕнунцӕ, фал тӕккӕ арфӕйагдӕр ба си ӕнцӕ Уас Георгий аргъауӕн ке саразта Секери гъӕуи, уой туххӕй. Е устур гъуддагӕй, хъӕбӕр устур гъуддагӕй ӕ фиди фӕдзӕхсти исӕнхӕст кодта. Ма еунӕг анзи хъиамӕт на адтӕй е, фал си берӕ ӕнзтӕ иснивонд кодта ӕ цард аргъауӕнӕн, ма нӕ ниууагъта, хъӕбӕр рӕсугъдӕй искодта. Ачи ковӕндонӕ ка е гъӕубӕстӕ гъӕуай кӕнуй. Айдагъ гъӕубӕстӕ нӕ, фал Ирӕфи райони ӕхуӕн ковӕндон, киристон ковӕндон ӕхуӕн мах гъӕуес. Мах ардӕмӕ адӕм цӕунцӕ, ма лимӕнджийнадӕ дӕр, нӕ Хуцаубӕл ӕууӕнки гъуддаг дӕр фӕххуӕздӕр ӕй. Мах си бозан валӕй. Уотхунӕ ма хъӕбӕр зин ӕй ӕхуӕн ковӕндонӕ скӕнун. Нуртӕкки рӕстӕги дӕр раздӕр дӕр зин адтӕй. Валя очень сильный человек, и об этом свидетельствует ее имя. В переводе с латинского «сильная, крепкая». Человек, для которого очень дороги родные пенаты, она очень любит свое село, она очень привязана к Осетии. Даже когда она жила в Москве долгие годы, она очень тосковала по родному дому, много сделала для села, и поэтому, наверное, одна из улиц Нового Уруха названа именем Валентины Тигаевой. В этом проявилась благодарность новоурухцев. Гъӕуи алкумӕ дӕр цӕуй, зианмӕ дӕр, цийнӕмӕ дӕр, ма си боз ӕнцӕ гъӕубӕстӕ дӕр. Е гъдау некӕми уадзуй, идард хӕстӕгутӕбӕл дӕр ӕ къабӕзтӕ хӕлеуӕй даруй. Ӕз ибӕл дес фӕккӕнун, ке номери мӕнӕ е каймӕ не рбадзордзӕй, бале ба нин куд хӕстӕг ӕй ба. Ӕма уӕдта ин самонун байдайуй хеуот. Хестӕртӕ дӕр нимайуй. А кӕстӕртӕй домуй хуарз ахур кӕнтӕ ма кусти, кустбӕл ӕновуд уотӕ ма уӕхе ӕвдесетӕ хуарз адӕймагӕй, уӕхӕн адӕймагӕй е. Царди хуӕрзтӕ цӕунцӕ еу фӕлтӕрӕй иннемӕ. Адӕймаг ӕ хестӕрти ку зона, ӕ фидибӕстӕ, ӕ адӕми ку уарза, уӕд е хъӕбӕр хуарз гъуддаг ӕй. Тегати Валентинӕ лӕмбунӕг кӕсуй ӕ муггаги бӕласи едӕгтӕмӕ, сӕрустурӕй ӕ рагфидтӕлтӕй ӕма син царди бӕрзонд хӕссуй сӕ фарнӕ, сӕ кадӕ ӕма се гъдау. У каждого рода, у каждой семьи есть берегиня или хранитель рода. Для нашего рода, для нашей семьи таким человеком является Валя. Она именно этот тот путеводный маяк, который указывает нам верный путь, можно сказать, по которому мы ориентируемся Валентина – это человек, на котором держится все в нашей семье. Я тут не преувеличиваю ни капли, потому что она объединяет всех нас, сближает всех нас. И благодаря усилиям Валентины, ее мудрости, ее наставничеству, наш род, наша семья, мы очень дружны, мы очень трепетно и бережно относимся друг к другу, что встречается крайне редко, я думаю, не во всех семьях. Нам очень приятно, что Валя взяла на себя труд и составила для нас генеалогическое древо. Это тоже очень тяжелая, кропотливая работа, но с ней могла справиться только Валя. И теперь эти древа украшают каждый дом нашего рода, нашей семьи. И не только мы, но и наши дети будут знать, кто мы, как звали моего прадеда. Кӕд еске нӕ Иристони ӕ фиди фарнӕ бӕрзонд исиста ӕма ӕй адӕми ӕхсӕн кадгинӕй хӕссуй ачи бон дӕр, уӕд уонӕй сӕ еу ӕй Тегати Валентинӕ дӕр. 2008 анзи Тегати Хъанаматӕн ӕ 100 анзи райгурдмӕ нӕ республики Национ наукон библиотеки арӕзт ӕрцудӕй имисӕн изӕр. Берӕ адӕн ӕрбацудӕнцӕ библиотекӕмӕ, сауӕнгӕ ма Мӕскуйӕй дӕр иссудӕнцӕ иуазгутӕ. Хъиамӕтгун фидӕ, Хъанамати рохс ном иссирдтонцӕ ӕ берӕ зонгитӕ ма ӕмбӕлттӕ, хеуӕнттӕ, къабӕзтӕ, уарзонӕй ке хӕццӕ фӕццардӕй, ечи ӕмгъӕуккӕгтӕ, шекейрӕгтӕ. Зӕрдиаг фӕллойнӕ фӕккодта берӕ ӕнзти дӕргъи Тегати Хъанамат. Гъӕууон хӕдзаради берӕ бӕрнон бунӕтти фӕккуста, ӕ берӕ зӕнӕг исхаста, царди нӕдтӕбӕл сӕ ӕрӕвардта. Цардгъӕуагӕй рандӕй ачи дуйнейи Хъанамат, фал, зӕгъунцӕ, кадӕ ӕма намуси аккаг лӕгӕн ӕ зӕнхон цард ку фӕууй, уӕддӕр ма фӕццӕруй адӕни зӕрдити. Кадгин адтӕй адӕни хсӕн, кадгин лӕг адтӕй, кадгин. Удта ӕхуӕдӕг дӕр берӕ куста хабар, кустбӕл ӕновуд адтӕй. Хецауи куста, гъӕуи колхози хецауи берӕ фӕккуста. Ма дӕхуӕдӕг ӕй рагъуди кӕнай, куд ӕй адӕми хӕццӕ косун, удта ӕхсӕнади куст ӕнхӕст кӕнун, паддзахадӕмӕ ӕхсӕнадӕ че домӕнтӕ дӕттуй адӕймагӕн, уони ӕнхӕст кӕнун ӕнцон ӕвӕджи нӕ адтӕй ечи рӕстӕги дӕр. Ма сӕ кодтонцӕ. Восстанавливал хозяйство. Хъӕбӕр хъиамӕтгун фидӕ. Он был и директором МТС, он руководителем очень долгие годы. Вот там все братья пошли по его стопам, сельское хозяйство. Казбек сейчас продолжает, внук Георг и сейчас продолжает. А ребята Таймураз, Юрик, Славик, Казбек, они посвятили свою жизнь сельскому хозяйству. Общий стаж их работы в сельском хозяйстве 246 лет. Через год двое стали медицинскими работниками, но я Зоя торговый, я по-другому, мы с Вовой как бы строительством, я больше авиации посвятила свою жизнь. Фиццаг техникум фӕдтӕн Средний Азий, уӕдта уордигӕй ку ссудтӕн, уӕдта бацудтӕн Московский инженерный авиатранспортное отделение. Уой фӕсте ма бацудтӕн этим Кабардино-Балкарский университетмӕ, мехфакмӕ. Тегати Валентина ӕригон кизгӕй дӕр идӕрдтӕбӕл гъуди кодта. Хуӕздӕр адӕмти фӕнзта ӕгъдауӕй дӕр ӕма гъуддагӕй дӕр. Уотемӕй ӕ зунд, ӕ уоди хъаурӕ ӕма адӕни хӕццӕ цӕрунмӕ ӕ зӕрди рӕсугъддзийнади фӕрчи исхизтӕй царди бӕрзӕндтӕмӕ, муггаг, хеуӕнттӕ, гъӕуккӕгтӕ ибӕл алкӕддӕр сӕ зӕрдӕ дардтонцӕ. Хецауӕн дӕр бӕстӕй, косӕгӕн дӕр бӕстӕй, косӕгӕн дӕр бӕстӕй, алкӕмӕ дӕр ӕхе хуарз ӕвдиста. Дессаг мӕмӕ е кӕсуй, ӕхецӕн чес медӕгӕй цӕбӕл ӕрлӕууа. Ма ку балӕдӕра раст гъуддагӕй ечи гъуддаг, уӕд ӕй кӕронмӕ хӕссуй. Не рлӕудзӕнӕй. Ӕ бон кӕми уа, ма мадзал дӕр агордзӕнӕй. Ӕнхусгӕнӕг дӕр иссердзӕнӕй, Е уотӕ уӕхӕн адӕймагӕй. Таджикистани дӕр фӕккуста, Пятигорски куста, Нальчиги куста, Беслӕни куста, Москвй куста. Адӕни хӕццӕ косун зонуй. Косугӕй дӕр думта куст, фал раст куст, раст куст агоруй. Ӕхуӕдӕг дӕр ӕхебӕл нӕ ауӕрдуй. Уотемӕй фӕккуста алкӕддӕр. Фал ибӕл неке зӕрдӕ ходидуй тухӕн ӕма ӕхецӕн нечи агурдта айдагъдӕр кусти фӕдбӕл. В 90-е годы, когда разрушилась наша страна и людям негде было работать, и многие люди не могли применить свои знания, свои навыки, она уехала в Москву и создала с нуля, без помощи, без каких-то там средств, фирму «Лазданте», и это предприятие, оно прославилось на всю Москву, и она добилась огромных успехов на этом поприще, занималась благотворительностью. И даже, и, наверное, не только в этом ее сила состоит, но и в том, что она собрала, перевезла в Москву всех племянников и племянниц, сестру, брата, всех родственников, ближних, дальних, даже вот односельчан. И не просто их перевезла, повезла показать Москву, она их трудоустроила, она обеспечила их жильем, кому-то помогла получить высшее образование. То есть эти люди до сих пор живут в Москве, создали свои семьи, очень счастливы, и они все очень ей благодарны. Но я считаю, главное деяние, главная заслуга и мудрость Вали проявляется в том, что она оставила нам богатое, очень богатое духовное наследие. Она издала несколько книг своих воспоминаний на базе вот этих вот ее исследований. Хунтте басахъу кӕмӕй рацудани, ба уой фӕсте кӕстӕр фурт Садулла ма Гуаси Хеуонӕй ба уже рацудӕй Ханамат ӕма Сандер, Сандер хестӕр, кӕстӕр Ханамат, папа, нӕ фидӕ. Мама дууӕ хуӕри Госох Госа. Етӕ фӕццардӕнцӕ до 14, 914 года жили в Ахсаве. И вот Ахсавой, после того, как он поехал на заработки Садулла, когда он вернулся, они переехали сюда. Цӕрӕнхуасӕ агорӕг идард Америкӕмӕ ӕфурхъалӕй нӕ рандӕй Садулла. Ӕнӕраст гъуддӕгтӕ берӕ цудӕй ечи рӕстӕг ӕ райгурӕн бӕсти ӕма лӕг сӕ хӕццӕ арази на адтӕй. Уӕззау куст кӕнгӕй, ӕцӕгӕлон бӕсти гъулӕггагӕн Садуллӕн е нӕнездзийнадӕ фӕккиудтӕй ӕма ӕрӕздахтӕй фӕстӕмӕ райгурӕн бӕстӕмӕ. Ӕрбунат кодта Нӕуӕгурухи, Шекери. Садулла ӕма ӕ бийнойнаг Беккати Гуассе сӕ фӕллад некӕд исуагътонцӕ. Ӕхсӕвӕй-бонӕй дӕр кодтонцӕ косгӕ, цӕмӕй сӕ цӕуӕт къӕбӕргъӕуагӕ ма уонцӕ. Биччеутӕ Сандер ӕма Хъанамати фӕлласиуонцӕ бӕхуӕрдонбӕл Змейкӕмӕ, етӕ уоми цудӕнцӕ дини скъоламӕ. Ахур куд искодтайонцӕ, еци хъӕбӕр мадӕ, фидӕ ма мади хъӕбӕр фӕндадтӕй. И потом поступили в духов нашу Новорухе 86 год уже, это на моралях донцочи, церковь адтӕй, и воскресная школа была и так далее. И за Сандер дӕр ӕма папа дӕр адтӕнцӕ крещенные. Хестӕр фурт Сандер скъолай фӕсте ахур кодта Пятигорски дохтурбӕл ӕма уоми революционерти хӕццӕ ислимӕнӕй. Ечи ӕнзти Сурхӕфсад ӕма партизантӕ дӕрӕн кодтонцӕ кӕсгон кънязь Серебряков Даутокови уорс гвардионти. Уӕлдай нифсхастдӕр ӕма бӕгъатӕрӕй равдиста ӕхе Тогойти Даниэли партизанти къуар. Ечи сахъгурд фӕсевӕди хӕццӕ адтӕй Тегати Садулли хестӕр фурт Сандер дӕр. Фӕстаг задание 21 год, 22 год, 20-го их окружили эти князья этими Нальчинский князь, не то Хайвина, как то. Их окружили. Кто-то, отец говорил, ну он нам так, кто-то их предал, ихний маршрут, фудгӕнгутӕ. Ма куд цудӕнцӕ, уой ма сӕ дӕлӕ Нартан Чигурдама ку рбахъӕрттӕнцӕ, их окружили, их было 8 человек. Окружило их где-то 35 человек. Заставили им их выкопать яму и у яму прямо расстреляли. Бӕргӕ ниффӕдзӕхсидӕ Садуллӕ ӕ хестӕр фуртӕн, дӕхе гъӕуай кӕнӕ, зӕгъгӕ. Сандирӕй геризмӕ рахатидӕ, ма тухсӕ нӕ фидӕ, фал мӕбӕл зӕгъуй ести ку рцӕуа, уӕд мӕ базондзӕнӕ, ке мин балӕвар кодтай, ечи ӕхцай. Мӕ хӕццӕ фӕууй алкӕддӕр. Фактически так и получилось. Их убили в марте, где-то в середине марта, а нашли только в августе. Ма не похожи были, они полузакопанные. Фидая Это удивительная история. После установления советской власти приходит домой и чтобы пожизненно на содержание родителей. Вот самогуаще байгъуста на фидимада, ма загъта, куд мин бандиудтай тута зӕгъунбӕл. Мӕ бӕдолӕй мин ток мин ӕхцайи федетӕ, нӕ мӕ гъӕуй. Рандӕуотӕ мӕ хӕдзарӕй, ма цӕй туххӕй равардта, адӕм хуӕздӕр куд цӕронцӕ. Мах нӕ гъӕуй, мах нӕхуӕдтӕ хъиамӕт кӕнӕн. Ма ке гъӕуй сӕ раттет. Мне кажется, это достойно, чтобы они о таких людей, наших предков, мы знали. Ӕрӕнцадӕнцӕ цуппӕрдӕсаздзуд кӕстӕр фурт Хъанамати уӕхскитӕбӕл хӕдзари уӕззау куститӕ. Рӕстӕг ратахтӕй. Ралӕгӕй Хъанамат куста Урухи фӕскомцӕдесонти цӕдеси сӕргълӕууӕгӕй, уой фӕсте ба машинттӕ ӕма тракторти фӕсевӕдон станций директорӕй. Бийнонти гъуддаг дӕр бакодта, ракурдта гъӕуи рӕсугъддӕр кизгуттӕй еу Сурхаути кълеткай. Рацудӕй син цуппар фурти ӕма ӕртӕ кизги. Дессагӕй мади зӕрдӕ. Кълеткӕн ӕмӕтӕ ӕ сагъӕс адтӕнцӕ сабийтӕ, сӕ еугурдӕр фӕккӕсуйнаг. Тугъди фӕсте уӕззау рӕстӕг искодта, къӕбӕр бахуӕрунмӕ нӕбал адтӕй, ӕма кълеткӕ зумӕгон колхози будурти сосӕггай ӕрӕмбурд кӕнидӕ салд нарти хуӕрдтӕ ӕма сӕ ӕрони ӕрбахӕссидӕ. Уотемӕй силгоймагӕн е ригон иуӕнгти уазал бацудӕй. Мӕлӕтдзаг сӕйгӕ фӕцӕй ӕма ӕхсӕрдӕс ӕма инсӕй анздзудӕй рахецӕн ӕй ӕ цардӕй. Седзӕр сувӕллӕнттӕмӕ ӕрбахудтонцӕ сӕ мади хуӕрӕ Фаризӕти. Мади хуӕрӕй мади адӕ цӕуй, зӕгъгӕ, дзӕгъӕли нӕ фӕззӕгъунцӕ. Мади рӕвдуд базудтонцӕ Фаризӕтӕй сувӕллӕнттӕ. Уотӕ рауадӕй, ӕма фӕстӕдӕр ба Хъанамат ӕма Фаризӕт сӕ цард еумӕ испастонцӕ. Родной хуӕртӕ ма мӕгур цалдӕр мӕйи комнатмӕ дӕр ӕй нӕ бауагъта. Ма мади хуӕртӕ ниллӕудтӕнцӕ, дус сӕмӕ ку нӕ бацӕуӕд, ка бауод кӕндзӕй, ка. Ма нӕ кумдта, нӕ кумдта, фал пришлось. Мама нӕмӕ Вова Казбек кизгӕ сӕнтӕстӕй. Ма сӕ неке фӕззонуй, фӕйнӕ мади зӕнӕг ӕнцӕ, уой дӕр неке зонуй. Валя мӕнӕн мӕ хуӕрӕй. Мадӕрдигӕй дӕр, фидӕрдигӕй дӕр. Мӕ хабар кӕрӕдзебӕл хабар бастадтан нури уӕнгӕ дӕр. Берӕ рӕстӕги еумӕ дӕр уиан, цӕргӕ дӕр еумӕ дӕр кӕнианӕ, аллихузи рӕстӕгутӕ дӕр нӕбал адтӕй. Кӕми ами институти ку ахур кодтон, уӕддӕр уонӕмӕ цардтӕн. Та Москвй дӕр хабар берӕ рӕстӕги еумӕ фӕууианӕ. Минкъий ку адтӕн, уӕд сӕмӕ алкӕддӕр цӕуианӕ иуазӕггади. Берӕ сӕмӕ уарзтон иуазӕггади. Фӕлмӕн адӕм адтӕнцӕ. Алкӕддӕр сӕмӕ дзӕбӕх уидӕ. Фаризӕт дӕр мадӕ син адтӕй, мадӕ. Разуайӕн син кодта сӕ мадӕ алкӕддӕр. Е ӕнцон нӕй ма седзӕр сувӕллӕнттӕ схӕсса, ма мадӕ хецӕн уал сувӕллони, е хъӕбӕр зин ӕй. Аци бийнонтӕмӕ ӕрбакъахдзӕф кодтон мин фараст ӕхсай фиццаг анзи. Адтӕнцӕ тумугъ бийнонтӕ, фондз ӕнсувӕри ма цуппар хуӕри, мадӕ, фидӕ. Ма куд сӕхе кизгӕ, уотӕ сӕхемӕ бангом кодтонцӕ. Хестӕртӕ, папӕ, ме фсийнӕ хъӕбӕр хуарз мӕмӕ нӕ кодтонцӕ. Уой фӕсте ба ма фӕсте дӕр фондз киндзи, цуппар киндземӕ ӕрцудӕй ма куд хуӕртӕ хеуотӕ цӕрӕн. Нӕ зӕнӕг дӕр кӕрӕдзебӕл хъӕбӕр ӕновуд ан. Мани номи ба основной опора дӕттуй Валя. Валя хъӕбӕр бӕттуй бийнонти. Алли хузи дӕр нӕ нимайуй, дзоргӕ дӕр нӕмӕ мӕ хорӕй уӕлдай неци кӕнуй. Ма ӕгас лӕги хуӕртӕ уотитӕ нӕ фӕдздзорунцӕ, фал и ба хе уотӕ. Кӕми фӕгъгъӕуй, уоми нин хилӕ дӕр ракӕнуй. Надо поругает. Ма сымах хъӕбӕр боз ан. Ӕдзурдбӕл ин дууӕ некӕд ма неке загъта, киндзитӕй дӕр, ӕнсувӕри бӕдӕлттӕй дӕр хъӕбӕр дружно цӕрӕн. Люба мне, когда удаль горячая, Наводит страх на басурман и мне. Люба мне, когда мы собираемся, Ой, даже, даже, Люба мне. Ечи бон ма нӕмӕ адтӕй Стъараполы иуазгутӕ, саугинтӕ. Ма нӕмӕ етӕ дӕр ахид не ссӕунцӕ, фадатджин нӕ фӕууй ахид рацо-бацо кӕнунмӕ, фал хаттӕй-хатт хъӕбӕр ефстагмӕ ӕрбацӕунцӕ, ма хъӕбӕр игъӕлдзӕг ӕнцӕ, адӕм сӕбӕл хъӕбӕр бачийнӕ кӕнунцӕ, берӕ уарзунцӕ нӕ Иристон, берӕ уарзунцӕ нӕ Дигори ком, ма син сӕхе зӕрдӕмӕ дӕр хъӕбӕр фӕццӕуй, удта сувӕллӕнттӕн дӕр рацӕгъдунцӕ, расин зарунцӕ, ма сӕ сувӕллӕнттӕ дӕр берӕ уарзунцӕ. Дигори ком сӕ ӕгасдӕр уарзунцӕ. Ма нӕмӕ уӕхӕн адӕм куд фулдӕр цӕуа ба, е дӕр нин Хуцауи лӕварӕй. Спасибо души наша, Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да придет царствие Твое. На ӕрвилбони царди еудадзуг ковӕн Хуцаумӕ. Корӕн си царди хуарздзийнӕдтӕ, корӕн си бийнонти фарнӕ ӕма амонд. Уӕлдайдӕр ба уотӕ рауайуй, ӕма адӕймаги уоди ести катай ӕма сагъӕс ку ӕрбунат кӕнуй, уӕд фиццагидӕр ӕнхус фӕккоруй Хуцауӕй. Сохрани человечество, на на бийнонтӕ, нӕ къабӕзтӕ, еугур бийнонтӕ, Осетии, России, весь православный мир. Рождена несотворена, единослушно отсулившися выше. Архивон ӕрмӕгутӕй куд зонӕн, уотемӕй Шекери аргъауӕндонӕ арӕзт ӕрцудӕй 1186 анзи, цалдӕр анзей фӕсте ба ма ӕ медӕг байгом кодтонцӕ дини скъола дӕр. Гъӕуи цӕргутӕй беретӕ ӕнцӕ киристӕнттӕ, беретӕ ба пусулмӕнттӕ. Уомӕ гӕсгӕ ма гъӕуи адтӕй мӕзгит дӕр. Адӕн Хуцаумӕ сӕ уарзондзийнадӕ раргом кӕниуонцӕ уоми. До революции существовал храм христианский. Он находился в конце села. Деревянное строение было. И на месте новоурусской школы раньше была мечеть. Но в гонение, когда было гонение на веру, тогда с помощью НКВДшников, прости Господи нас всех, они были разрушены. Папа 83-й анзи, ноябре. Перед смертью мы все собрались. Как тяжело адӕймаг уӕхӕн состояние. Все дома были. И вдруг я как бы, я сижу, все мы сидели, а в этот момент, хейнер бахатта, как бы, к стенке маза, как будто кому-то говорит, Бӕргӕ ку нӕ скодтайнӕ, фал мин ӕнӕбайгъосӕн на адтӕй. Вот он как бы каялся искренне. Ну, я знала, мы знали по рассказам. Ма 16-ӕхсӕрдӕсӕймаг анзи был цудӕй. Ма сӕ заставили этот храм разрушить, уӕлӕуӕллай зӕнхи адтӕй. Ӕхуӕдӕгка уоми крещенный адтӕй, удта пел в воскресной школе. Ма хеуй ӕ зӕрдӕ дардта хъӕбӕр зинӕн. Ма удта я начала, это было 83 в июле 84 я обратилась первый раз на августовских событий церковь. Вот так я хочу это. И вот с того времени по сей день вы сами видите. Когда этот храм строился, только вот фундамент был заложен внизу в форме креста. Я не знаю, как все остальные люди, но вот у меня душа ликовала. Вы не представляете, как. Я тогда зашла на этот фундамент, я готова была землю целовать. Вот настолько ликовала у меня душа. Потом в 2007 году уже наш храм открыли. И первым, что заметили, это как на свежих стенах, только что ощекотуренных, высветился лик Святой Матерь Божией, Всецарица. Как вот она сидит на стуле, держит у груди младенца на руках. А на мужской части храма у нас тоже наверху на куполе высветился образ самого Иисуса. Это Господь нам знаки подавал. Над дверью высветился лик святого Георгия Победоносца. И сами прихожане это вот замечали и сразу, ой, посмотрите, сейчас у нас в селе многие крещеные, особенно дети. Очень много. Валентина Канаматовна привозила с Москвы, с монастырей, с храмов, вот церковную утварь, потом вот этими связками свечи. Она бесплатно за счет своей пенсии покупала их и вот бесплатно их оставляла. И вот кто как мог молился, но свечи постоянно здесь горели. Аргъауӕндонӕ ку аразта, е ӕнцон гъуддаг нӕ адтӕй. Алкӕддӕр е адтӕй уруссагау зӕгъун мечта, мечта. Ма ӕхецӕн ӕхе уотӕ сбӕлдат кодта, ма искӕндзӕнӕн, зӕгъгӕ. Уӕлдай ӕхцатӕ некӕмӕ ес. Фал уӕхӕн гъуддаг исирӕзун е хъӕбӕр гъӕздугӕн дӕр иногда нӕ уайуй. Нӕ уайуй. Е ба хеуӕхӕн адӕймагӕй ма чи гъуддӕгти бацудӕй хеуни еугурӕй дӕр правда берӕ ӕнзти, берӕ ӕнзти. Хуцауи фӕндӕй исаразта ӕхе хъиамӕтӕй. Ӕ бийнонтӕ дӕр ин хъӕбӕр ӕнхус кодтонцӕ, ӕ бийнонтӕй дӕр агурдта фӕммӕн ӕнхусгӕнтӕ, зӕгъгӕ. Будури гъӕутӕ хонхӕй ралигъдӕнцӕ, фӕндуй мӕ ечи загъд зӕгъун ӕма хонхи гъӕути ӕвӕдзи нур берӕ адӕн зонгӕ дӕр нӕ кӕнунцӕ, фал си нимадӕй алли гъӕуи дӕр адтӕй аргъауӕн. Нуртӕккӕй минкъий феронхан адӕн дӕр ӕй феронх кӕсгӕнцӕ, фал адтӕй Задӕлески дӕр, Ханӕзи дӕр, Фӕснӕли дӕр, Фӕрӕскъӕтти дӕр, Махчески дӕр, Галиати ба ӕнӕгъӕн дууаргъауӕни адтӕй, Къӕмунти дӕр аргъауӕн адтӕй, Донифарси. Донифарс Лезгор ӕма Донифарси ӕхсӕн устур кадгин Никколай аргъауӕн ес. Ӕхсӕви адтӕй, Джинагъай аргъауӕн адтӕй, Устур Дигори адтӕй Васгеоргий аргъауӕн. Адӕм кувтонцӕ, ма син Хуцау берӕ фарнӕ лӕвардта фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, уӕдта син берӕ сувӕллӕнттӕ адтӕй, цард еунӕг загъдӕй ивулдӕй. Май будури гъӕутӕмӕ дӕр кӕцӕй хонхӕй нӕ рацудӕнцӕ ма адӕнӕн сӕ тоги адтӕй, конд дӕр нӕма адтӕй, аргъауӕн уоди ма алли гъӕутӕй дӕр цудӕнцӕ, уӕдта нӕмӕ нуртӕккӕ Ӕрӕфи райони ӕрмӕстдӕр ечи аргъауӕн ес, ечи аргъауӕни фӕууй аргъуд цӕуй хуцаубӕнтти ма адӕн уордӕмӕ цӕунцӕ, сувӕллӕнттӕ дӕр ӕрбацӕуй, берӕ сувӕллӕнттӕ ӕрбацӕунцӕ, хестӕртӕ дӕр ӕрбацӕунцӕ, зӕрӕндтӕ дӕр ма фӕззӕгъунцӕ ма нӕ фидӕ аргъуд адтӕй, ма нӕ фидӕ хебӕл джиуар ӕфтауидӕ. Киристон адӕнӕн, киристон динхӕссӕн не бибир адӕммӕ не минкъий кӕд байронх гумауӕй, уӕддӕр нуртӕккӕ баджи Хуцауи фӕндӕй адӕми зӕрди дӕр ӕфтаугӕ адӕни зӕрдӕй тогӕн исафӕн нӕййес. Сӕ тогей ма цӕудзӕнцӕ аргъаумӕ. Мадта нин ци гӕнгӕ Хуцаумӕ нин ковгӕй ба нӕ Хуцау ервӕзун кӕна. Исповедую единокрещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего. Ӕз ӕрӕги ӕрбацудтӕн ардӕмӕ, креститис кодтон фарӕ. Хъӕбӕр хуарз гъуддагӕй хачи ковӕндонӕ кай. Адӕми бӕттуй кӕрӕдзебӕл. Ма ами алкедӕр ӕнхус кӕнуй, ковуни ма гъӕуй, ма Хуцаумӕ алкӕддӕр ковдта, ма имӕ ковджинан. Мӕн ами чидӕр фӕрстӕбӕл Хуцауи лӕварӕнцӕ етӕ, фал сӕбӕл кай, мӕнӕ иконитӕ кай, хеуони тухмадзӕлттӕй сӕ Иерусалиммӕ дӕр ма рандӕй, уордигкӕй дӕр ма сӕ фӕлласта, цӕмӕй мӕнӕ хачи Хуцауи ковӕндони ести уазӕгӕ. Ма си хъӕбӕр боз ан. Мӕ Тая Плеева, когда-то она в храме вместе, когда-то в Министерстве бытового работали. Мы, она со мной поехали первой паломнической. Вифлеем Манакфахотонцы. Вот все подходят народу, миллион народу полно. И все подходят, а нас группа с Владикавказа, нас было 20 человек, находится батюшка. И все сперва, как обычно, мужчины подходят, мальчики потом. А я где-то в конце, ма, еугуребӕл къохатӕр кӕнуй священник, это. Та много курбах, аж кубачут-то, ну же, на благословение. Там ма къохрайста майнипа. Маша он мама баурни пижирты, ба чудеса, старец такой. Мана гид па эдяте, с Москвы русак умикацарды, мазага. Ну, они знали, та еще радзурта, вот храм строится, а такой храм, и чидар фаластан, урдикай сластан, шекери дондар ма фаластан, бери чидарта. Ма он же провидец, он знает, значит, что ты вот это. Отче наш, иже еси на небесе, да святится Я очень благодарна всем. Все внесли свою материально, морально, огромной поддержкой. Ну, в основном, конечно, Вова и я, вот, организации почти чидар, чида такого таня, и вот там лично я свои все. Казбек на Костоле вообще, как и прораб был, очень сильно поддерживали племянники. Хъӕбӕр берӕ хъиамӕттӕ. Пригласила я из Москвы Саурмага Базати. Он провел службу. Почти еугурӕй сувӕллӕнттӕ ӕрӕмбурд ан. Это было 99-й год, хъӕбӕр раги. Он службы провел, как положено. Роман я рассказала. Это Хуцауӕй ӕрвыст адӕймаг хъӕбӕр. Чидӕр каймӕ цӕуй ӕгас Осетийӕн дӕр ӕнхусгӕнӕгӕй. Ма ӕнхус кӕндзӕнӕй, ма Хуцау ӕнхус кӕнт. Уой фӕсте Герман у нас начал. А потом, когда он ушел отсюда, та Иларион, е ба нӕмӕ дигорон Хуцауӕй ӕвзӕрст адӕймаг. Освети воду сию и даст ей благодать земли и благословение Иорданову. Он директор школы, он заслуженный учитель Северной Осетии. Сейчас он заканчивает духовную семинарию в Ленинграде. Он очень достойнейший Хуцауӕй ӕрвыст моей. Хъӕбӕр берӕ уарзунцӕ гъӕу. Я ему, как говорят, низко кланяюсь. Валентини гастер бирӕ уарзунцӕ, раздӕр Мӕскуй ку рбацӕуидӕ, уӕддӕр фиццаг аргъаумӕ цӕуидӕ, хӕдзари разӕй дӕр уотӕ берӕ уарзуй аргъауӕн. Нур дӕр аргъаунбӕл дӕр алцӕбӕл дӕр бафӕрсуй, ма аба кудӕй, ма аба чей, ма ескӕми кауддӕр ести рбаласуй, мӕнӕ ести дессаг, мӕнӕ ай аргъауӕни лӕууӕд, ая алчидӕр си зонуй аргъауӕни кӕми чи вӕрди, кӕмӕ куд лӕууй, ма алцӕбӕл дӕр фӕффӕрсуй кӕрӕй кӕронмӕ. Ма еумӕйагӕй еу фӕндонӕй идарддӕр кӕд Хуцауи фӕндӕй, уӕд чи гӕнгӕ ма суауидӕр кӕнджан. Устур кадӕ ин искодта нӕ еугур Уӕрӕсей ӕма Мӕскуй патриарх дӕр Кирилл майданин равардта Москваг княгиня Ефросинии майдани устур бӕрӕггӕнӕнӕй хъиамӕтӕн. Нӕ байронх кодта нӕ Иристони алчер Герасим дӕр. Е дӕр ин йӕ хъиамӕтӕн устур аргъ искодта ма ин майдан балавар кодта, удта ма ин берӕ арфи гӕгъӕдитӕ ин фист ӕрцудӕй. Фал ин тӕккӕ ӕвӕджи кадгиндӕр арфи гӕгъӕди финст уодзӕй уӕлӕрвти уой туххӕн ӕма хъӕбӕр бахъиамӕт кодта, хъӕбӕр устур дессаги исаразта е, ечи аргъуан искӕнуни туххӕй. А цард иснивонд кодта хе уой туххӕй. Цалдӕр кувд истӕлмац кодта нӕхе дигорон ӕвзагмӕ, ма е дӕр минкъий гъуддаг нӕй. Майбӕл уобӕл дӕр берӕ ӕнзти фӕхъхъиамӕт кодта. Е стур гъуддаг, е стур хъиамӕт ӕй е дӕр, цӕмӕй мӕнӕ еунӕг кувд цӕмӕй ратӕлмац кӕнай, уоми дӕр берӕ гъуддӕгтӕ гъӕуй. Еунӕг дзурдӕн дӕр си уоми рӕдуйӕн нӕййес, ма си устур хъиамӕт бакодта Валя, гье уой туххӕй ин нӕ сӕрӕй ниллӕг ковӕн ечи гъуддаги туххӕй дӕр. Арфиаг си ан. Еу философ куд загъта, Бога бы не было, его надо было бы придумать. Адӕймаг ӕ зӕрдӕ Хуцаубӕл ку нӕ дара, уӕд фонсӕрдӕмӕ хӕтуй, фонсӕрдӕмӕ. Ма Валичи гъуддаг искодта аргъауӕндонӕ. Е айдагъ Шекери адӕмӕн нӕй ӕй, е нӕ республики адӕмӕн ӕй. Дингхӕсгутӕн ӕй. Сӕ гъӕумӕ син ку бацӕуай идардӕй дӕр ма ку скӕсай, уӕд дӕ зӕрдӕ ниррохс уодзӕй ӕ рӕсугъддзийнадӕй. Адӕм ба мӕнӕ нури ка цӕруй, етӕ нӕ, фал ма 100 анзи дӕр, 100 анземӕй цӕйбӕрцӕ лӕууа ечи чагъ аргъауӕндон искодта. Айдагъ ечи рӕстӕг нӕ, фал ма берӕ рӕстӕгутӕ дӕр адӕмӕн уодзӕнӕй ӕнцонджин адӕмӕ. Адӕймаг иннӕ адӕймагбӕл зӕрдутӕн нӕ бадардзӕй, Хуцаубӕл куд бадара, уотӕ. Постановление о награждении орденом за большой личный вклад в дело развития экономики России, укрепление промышленного потенциала страны, высокую гражданскую позицию, а также в ознаменование праздника Дня строителя. Наградить орденом за профессионализм «Золотая звезда» Тигаеву Валентину Канаматовну, учредителя и исполнительного директора ООО «Куаздан». Тегати Хъанамати кизгӕ Валентинӕ хуарздзийнӕдтӕ уойбӕрцӕ искодта ӕ царди, ма син банимайӕн нӕййес. Адӕн зӕгъунцӕ, адӕн уод фӕуунцӕ ӕма сӕ хуарзӕн арфӕ ку фӕккӕнунцӕ. Валентинӕ, дуйнетӕбӕл хуарзи ном ка хӕссуй, уонӕй ду дӕ сӕ еу. Ӕма Хуцауи иуазӕг уо. Иисус Христос, услышь мою молитву, благослови и убереги мою Осетию единую от лукавого. О всемогущий Господь, сохрани Аланию, единую Абхазию и целостность России на века. Спасибо. Валя хӕццӕ мах мӕнӕ куд ӕнгӕрдтам, мӕнӕ берӕ хестӕрӕй Валя, фал куд ӕнгӕрдтан, хеуот фӕдздзорӕн, кӕрӕдзей берӕ уарзӕн. Восьмой год на Москвумӕ на театр ӕз клуб Галани хецауи косун мӕнӕ Секер, ма на восьмой год дууин ӕстӕймаг анзи Москвумӕ фӕххудта, ма уоми Ирон театри равдистан на театр удта концерт дӕр. Ӕма чидӕр адтӕй, ечи гъуддӕгтӕй хемӕ райста, е хӕццӕ ма адтӕй уоми диаспора кай общинӕй хонунцӕ. Етӕ дӕр Вова, е нсувӕр Тегади Вова, Цӕрӕкти Алибек, етӕ сӕхемӕ райстонцӕ, ма хеуӕхӕн дессаг искодтонцӕ. Валя, еу хатт дӕр ма дин арфӕ кӕн. Берӕ нин цӕрӕ, Мӕнӕ херун кодта, нечи бавгъау кодта, еухан амондти Хуцау радта. Зӕнхон гъуддӕгтӕ ес ба уӕларвон гъуддӕгтӕ. Ма и зӕнхон гъуддӕгтӕ етӕ ихӕсӕнцӕ мади феди ӕнхӕст загъдетӕ ӕнхӕст кӕнун. Валентина ба мадӕ ма феди загъд дӕр исӕнхӕст кодта, фал фиццагидӕр ба уӕларвон феди загъд исӕнхӕст кодта, фӕндон исӕнхӕст кодта ма е хъӕбӕр устур гъуддаг ӕй. Хъӕбӕр арфӕ кӕнӕн, куд не мбӕлуй. Гъӕубӕстӕ дӕр берӕ уарзунцӕ, ӕгас район дӕр берӕ уарзунцӕ, мӕнӕ нӕ Иристони уорнун адӕмӕй ӕгасдӕр фӕсмӕрунцӕ, зонунцӕ, ма ин кӕнунцӕ хъӕбӕр устур кадӕ. Берӕ хуарз гъуддӕгтӕ бакодтай, адӕн дӕ уарзунцӕ, адӕни уарзис. Дӕу хузӕн адӕнтӕ фулдӕр куд уотӕ. Хуарздзийнадӕ кӕнун гъӕуй, ду куд искодтай, ӕнӕ нецӕмӕ ӕнгъӕлмӕ гӕсгӕй. Как говорится, не ожидая оплаты, уӕхӕн адӕнтӕ куд фулдӕр уа, уотӕ. Ду ба де нӕнездзийнадӕбӕл архайӕ, ма мин берӕ ӕнзти, мамин поддержка. Нам очень повезло, мне и моему поколению, что у нас есть старшие, не только Валя, но у Вали есть еще две сестры, два брата, слава богу. И наши старшие для нас, для меня в частности, это как наши крылья. Мы и даже те, которых уже с нами нет, мы незримо ощущаем их теплоту, их свет, и даже когда мы сбиваемся с пути, мы можем на них опереться. Вот Валя – это те крылья, которые материнские, которые заботливо, с какой-то бережностью обнимают всех нас. И благодаря этому я ни капельки не преувеличиваю. Мы держимся на плаву, мы идем вперед, и у нас что-то получается в жизни благодаря таким старшим, как Валя. Поэтому я желаю ей прежде всего крепкого здоровья. Она очень творческий человек, человек, у которого до сих пор много задумок, много планов. Я желаю, чтобы все они осуществились. Я желаю ей, чтобы каждый ее день, каждый ее час был наполнен светом, теплом, радостью, потому что, как она нас сама учит, она говорит нам так, что воспринимайте каждый день как чудо, даже если это обычный день, пасмурный, унылый, все равно старайтесь находить в нем что-то приятное для себя, и тогда жизнь вам будет казаться краше. Вот я хочу, чтобы жизнь моих старших тоже была окрашена такими яркими, приятными событиями. 28 внуков оставил и 3 правнука. Внук Таба йогу Райдер, да, все получили высшее образование. Это не так просто было. И умер раньше, да встал не Вот я вам только могу дать образование, больше он всегда так говорил. Андербаухех. Имахи часуваланта, это дерьюта. Файнераванче царун, не внук, внук там, Москвы. Москвы сафулдароми царунца внук-то. Цупар внуки Вован, Америки царунца, по всем странам. Наша Осетия, жизнь и мечта, наша Алания, честь и душа. Вихрем столетий закружится синь, в круг с тобой нас пригласит. Нӕ кӕстӕртӕй нӕ зӕрдӕй райуй ма идарддӕр дӕр уотӕ куд уонцӕ, куд дзӕбӕх ӕнцӕ, уотӕ. Ка спорти, ка заруни, алкедӕр фӕйнӕ, ка ахури. Ерун мӕнӕн дууӕ внучки ӕма дӕсгӕ почётти нцӕ. Казбегӕн дууӕ внучки, етӕ дӕр дӕсгӕ почётти нцӕ. Юрикки внучкитӕ Мӕскуй, етӕ дӕр уотӕ. Сӕ еу одиннадцати шанс фӕууодзӕй. Мӕн кӕстӕр внучкӕ дзюдомӕ цӕуй, четвертый классмӕ цӕуй ма уже имӕ цалдӕр медали. Кӕми первый место ниййахӕссуй, кӕми второй. Полине Майна Заловки внучка голоси дӕр адтӕй. Голоси дӕр адтӕй Настя. Ӕма син ӕнтӕсӕд. Хуцау адӕни цӕрунмӕ сӕнтӕсун кодта. Хъиамӕт кӕнӕ, дӕ хъиамӕтӕй рӕсугъд цӕрӕ. Ну, какую-то ошибку допустили. И потом вот приходится эти грехи всем, даже нынешним поколениям, платить за эти грехи. Только мы можем все это исправить через храмы, через молитвы, чтобы мир не разрушился. Поэтому везде храмы, и вера в Бога, надежда, любовь к людям – это самые главные человеческие ценности. Будьте все счастливы. Всем желаю здоровья, благополучия, счастья.